yethu ithi qwa. So into endifuna ukunifundisa yona ke kule nto ndithetha ngayo yiba ngathi idolo lakho yanyathela ngalo awudlali, because kubhizi apha phandle. Abantu baxakekile guys, baxakekile abantu, bapheka abanye abantu bayabophula, babapheka nangamayeza, ngapha ngamadimoni, bebutyobo nje, kubhizi apha phandle. So ndiyanifundisa ke ezi zinto into yoba umthandazo wona sanuwuyeka noba kuyintoni na, thandaza. So wava amandla yaphela. Uyabona ngoku zasikhula sasingathandazi le nto inintsi siyithandazayo namhlanje, le mithandazo sifuna ude kucaba kuzawugqabhuka irufu sithandaza. iBhayibhile yasifundisa umthandazo oyi-1, bawo wethu osemazulwini, maliphathwe ngobungcwele igama lakho. Andizoqhubeka ke because niyayazi ile ntuzana. Sorry, ndiyaphazamiseka kodwa ndizawuqhubeka, ndizayigqiba le nto ndifuna uyithetha. Yeah, so ndithi ke, so ungafuni ukuthandaza into eninzi phambi kobuso bukaThixo. uThixo uyayazi inhliziyo